Jest mi niezmiernie miło powitać na takiej inauguracji naszego letniego cyklu, który nazwaliśmy w astrosferze sztuki, ponieważ jesteśmy pod, no może taką mało ugwieżdżoną, ale sferą gwiazd. One są, świecą, tylko że na razie jeszcze słońce nam przeszkadza, ale gdzieś tam za tymi chmurami, za tym jasnym niebem te gwiazdy są. A sztuka, ponieważ no chcemy, żeby tutaj w tym naszym ogrodzie Kopernika, który się pomału rozwija, widzą Państwo jego instrumenty, żeby sztuka też zagościła. Także serdecznie zapraszamy, to jest taki eksperyment nasz, czy się przyjmie tutaj w cieniu naszej wieży, właśnie w otoczeniu instrumentów astronomicznych, czy muzyka, czy sztuka też będzie dobrze brzmiała. Myślę, że tak. To jest zresztą najlepsze miejsce, ponieważ zaczęło się lato, już wczoraj zresztą, i to jest najlepsze miejsce, żeby udowodnić, że tak naprawdę jest, bo dzięki naszym instrumentom możemy to potwierdzić naukowo, więc nie ma już żadnych wątpliwości, że lato rzeczywiście trwa. Jest to może trochę dla mnie osobiście smutny moment, bo to przesilenie oznacza, że słońce będzie już teraz coraz niżej, że wspięło się na te wyżyny, a teraz będzie już schodziło z nich. Ale może nie martwmy się tak od razu, tylko cieszmy się tym, że póki co jeszcze przed nami wiele długich, pięknych, słonecznych dni. Mam nadzieję, że też ciepłych wieczorów, że będziemy mogli teraz cieszyć się odpoczynkiem, ale także właśnie korzystać ze wszystkich atrakcji, które są dostępne. Myślę, że to, mam nadzieję, będzie miły wieczór. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia przez Folkbandę, że będzie myślę, że niesamowicie i cudownie. Te wianki przypominają nam o świętojańskiej nocy, właśnie takim uczczeniu tego najdłuższego dnia, tej najkrótszej nocy. Serdecznie zapraszam, oddaję głos naszej gospodyni dzisiejszego wieczoru, pani Elżbieta Mierzyńska. Gorące brawa. Dobry wieczór, chociaż jest widno, ale dobry wieczór. To pierwsze słowa zostały wygłoszone przez dyrektor, panią dyrektor Planetarium Olsztyńskiego, panią Magdalenę Pilską-Piotrowską. A ja zacznę prezentację zespołu, który magię dzisiejszego wieczoru na pewno utrzyma w mocy. To nie szkodzi, że dzisiaj szczyt słońca i teraz będzie dzień się skracał. Jeszcze tę magię, jeszcze na szczycie zaprezentuję w doskonałej formie zespół. Wiem, że wakacje to jest koniec szkoły. Młodzież trzasnęła drzwiami, a ci, co kiedyś trzaskali tymi drzwiami, na pewno pamiętają wiersz Ildefonsa Gałczyńskiego, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa, zapatrzcie się w moje ręce, wsłuchajcie się w śpiewny chód i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Jan Brzechwa też pisał, jak to lato nadchodzi. A cóż powiecie na to, że już się zbliża lato? Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą, jeż najeżył się srodze racze. Na hulajnodze. Wąż syknął, ja nie wierzę. Przyjedzie na rowerze, kos gwiznął, wiem coś o tym, przyleci samolotem. No i tak zwierzaki sobie rozmawiały, jak to lato przybędzie, a my wiemy, że ono przyszło pieszo. Kazimierz Wierzyński najkrócej powiedział o lecie tak. Leżę na łące, nikogo nie ma, ja i słońce. No i prawda, że wszystko jasne. No a księgi wtóre na lipę Jana Kochanowskiego. A kto tego nie zna wiersza, że gościu siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie, nim dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Muszę powiedzieć, że tam za plecami państwa właśnie lipa kwitnie i tam można się do niej przytulić, jak będzie taka ochota i potrzeba. A dzisiaj, za chwilę, zagra nam w nastroju zbliżającej się nocy świętojańskiej, zobrazuje dźwiękiem wakacje, jakie zagoszczą na wszystkich trasach, Folkbanda. Ona rozwija talenty w Pałacu Młodzieży. Tam udało mi się ich dostrzec, usłyszeć i bardzo się cieszę, że Pałac Młodzieży rozwija takie talenty. Ta banda jest bandą fajnych, zdolnych dziewczyn, które na pewno i nie bez powodu spotkały się w takim składzie i właśnie w takim życzliwym dla sztuki miejscu. Wymieniają się muzycznymi pomysłami, używają nietypowych rozwiązań i robią z warmińskimi utworami to, co chcą, a wszystko to w sposób piękny, o czym zaraz się Państwo przekonają. Ich fantazja nie ma granic. Obecnie Folkbandę tworzą, będę przedstawiać kolejno dziewczyny. Zobaczcie. Emilka Racewicz, pianistka, a teraz również cymbalistka,
która swoją grą ze słuchu, improwizacją i muzykalnością zaskoczy niejednego muzykanta. Wiktoria Jastrzębska, prześliczna wiolonczelistka, pełna pozytywnej energii, wymyśla na poczekaniu i improwizuje lirycznie, a jak trzeba, to trzyma basowy ton. Alicja Kowalska na co dzień uczy się gry na altówce, gra na gitarze, a na potrzeby folkbandy opanowała kahon i kalimbę i tym dodaje pazura folkbandzie. Jest też tutaj Hania Bogacz. Jest folk, to musi być pięknie brzmiący klarnet. Hania dodaje nim lekkości, czasem przeplata liryczne melodie ze skrzypcami, a czasem ćwierka jak słowik. Usłyszycie to właśnie. Oliwka Wróbel gra na skrzypcach, których brzmienie może przyprawiać o dreszcze. Też się tego przekonamy albo będziemy się tego domagać. Aneta Jastrzębska. Jej głos dodaje charakteru całej bandzie. Oprócz tego gra na gitarze i perkusyjnych dodatkach. Jest też Natalia Ciukrzowodzicka. Gra na kontrabasie, robi aranżacje i składa pomysły wszystkich dziewczyn w kompozycji niejedną całość. Czuwa. Co usłyszymy w koncercie, na który zapraszam serdecznie? No między innymi kompozycję i przyjechał Jasiek. To historia nieszczęśliwej miłości i oszustwa, a może przestroga i uniwersalna rada zalecająca ostrożność na wakacjach? O, kto wie? Nazieki, warmiński utwór, nawiązujący nietypowo w swej harmonii do skali żydowskiej. Czyżby jakaś warmianka wiele lat zakochała się w chłopcu z dalekich stron? Wiele lat temu to się może zdarzyła taka historia? Nastrój podkręcą cymbały wileńskie, są za moimi plecami. Uwaga, zbudowane przez dziadka Natalii Ciukrzowodzickiej po przesiedleniu z Wileńszczyzny po II wojnie światowej. Folkbanda połączy wiele historii i uczyni to z artystycznym wdziękiem. Poddamy się tej fantazji, ale jeszcze muszę powiedzieć, że Folkbanda jest również kandydatem do Nagrody Talent Roku Stowarzyszenia Prokultura i Sztuka, który mam zaszczyt prowadzić. I przypuszczam, że ta nagroda ich nie ominie, bo jakże to. No i teraz już koncert rozpocznie się nietypowo, bo tu moje miejsce zostanie zastąpione przez Magdalenę Marek. Ona zacznie ten dzień wierszem Marii Ziętary Malewskiej. Będzie całkiem po warmińsku. Płoną drzazgi na kominie, sypsią złotych iskrów moc. Przandą dziawki z zadziajanki, a przez okno patrzy noc. Finka siedzi przy łogańku i dokłada smolnych drzazg. Dudnią kloce na podwórku ze stodoły. Słychać trzask. Hej, furgo, co raźno kółka, usta zione wiadan rząd. Aż się zietrz po ibzie kręci i wymiata każdy kąt. Szpulka pełna. Daj, Tajano, motozidło. Trzeba zzić. Nie uprzandniesz półtoraka. Wstycia. Zgniła dziewko, wstydź! Powiedz bajka nam, Marianno, możesz tyle siła chcesz. Choć gadają we wsi ludzie, co ty gwałt nas zmyślasz. Łżesz! Przandą dziewki, bajka przandzie, jak z anielskich włosów nić. O tych strachach, o tych czarach, będziesz potem w nocy śnić. Na, Katrynko, zacznij śpiewać, bo najlepszy głos masz ty. Łzianuszku lawendowam, wszyscy pomożewa ci. I wstąpiła pieśń do chaty. Głośna pieśń, aż okna drżą. Aż Aneczka zapłakała nad sierotki dolą złą. Coraz jańsze pieśni nucą, coraz dłuższa cianka mnić, aż się zegar zadziwował, kiedy zaczął północ bić. Łogań łusnął na kominie, gwarna chata poszła spać, a do łokań nucka patrzy. Aż kur z rana krzyknie.
wstać! Patrzy dziewczę tęsknie swą źrenicą modrą, nuci piosnkę, nuci ja matka za Odrą. Rada by pojechać, rada by też zostać. Nie może, nie może. Nijak sercu sprostać. Tu jej szumi jabłoń, co ją dziadek sadził i na kalendarzu czytania poradził. Tu kościółek wiejski i chata pod strzechą, i stuletnie klony, co jej progów strzegą. Tęsknoty kamieniem by ją przytłaczały, bo czyjeś oczy ją zaczarowały. Plecie dziewczę koszyk, rąk swych nie żałuje. Może ją za pilność Jasiu pocałuje. Plecie też kobiałki z tej giętkiej wikliny, której tyle rośnie nad brzegami Łyny. Jakżeż ziemie nasze dają plony szczodre. Nie pojedziesz, dziewczę, do matki za Odrę. Thank you.
nasza Marychna ma ręce złote i do śpiewania szczerą ochotę. Śpiewa od rana, jak polne ptasze, kurlandki nasze. Hej, śpiewa tak. La, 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 la. Nasza Marychno, miła dziewuszko, zabrałaś komuś młode serduszko, a na skrzypkach miłość wygrywa, Marychna śpiewa, a śpiewa tak. La, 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 la. Nasza Marychna grzybki zbierała i gajowego w lesie spotkała. A choć bałamut skradł ci serduszko, śpiewaj, dziewuszko. Hej, śpiewa tak. La, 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 la. Leci piosnka w świat, leci swojska, tęskna, rzewna, jak jeziorne mgły powiewna, leci piosnka w świat od warmińskich chat. I od miast, i od wsi, w krąg melodia brzmi, ta śpiewana przy kądzieli, przy oraniu i niedzieli, w krąg piosenka brzmi, od miast i od wsi. Hej, nastroił bas i przygrywa las, a na łyny harmonijce gra odwieczne ludu serce. Hej, przygrywa las, już nastroił bas, leć piosenko, leć. Polskie serca spleć w jeden łańcuch, co ze stali, byśmy szczerze się kochali. Polskie serca spleć. Leć, piosenko. Leć. Thank you.
Szumi bór sosnowy, wiatr roznosi echa, dziewczę nucąc piosnkę mile się uśmiecha. Uśmiecha się mile, pieści sznur korali. Do ciebie, dziewczyno, rajki przyjechali. Przyjechali rajki, więc podług zwyczaju, byś im była rada. Koniki skakają, skakają koniki. Otwórz, dziewczę, wrota, dostaniesz za wianek myceczkę ze złota. Ze złota myceczkę za wianek zielony, z mitrowych gałązek nadobnie spleciony. Zagrają nam wiwat i podług zwyczaju piosenkę o chmielu. Wszyscy zaśpiewają. Ścieżka, przy ścieżce jałowiec. Czy mnie, dziewczę, kochasz? Powiedz, miła, powiedz. Pójdziemy tą ścieżką miesiącem srebrzoną. Jezioro nam zagra piosnkę ulubioną, piosnkę weselną o mirtowym wianku, co śpiewała babcia, przędąc na szlombanku. Lecą dzikie gęsi klangorem w przestrzeni. Witają, witają skarb złotej jesieni. W jesieni wesele, huczne, wyprawimy ludzi z całej wioski na nie zaprosimy.